Bokajan along ongdung hormu ador keso aputhak kachesong asai kedeng. 1960 pen 1978 aningkan Tarabasa lapen Phuloni along KYF ketalon ahut keklem kachepaduk atum aphan KYF tiripi amei pen karchopon. Congress ai Rachari asong pen Kheroni Weekly Market along kachesong asai kedengpon. Kardom, Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini birta angton pen arjupon ik tha. Karbi Anglong District Congress Committee atum chepatirpi ponsi Bokajan lapen Nilip Block Congress atum akera pen ongdung ason hormu ador keso varet aputhak kachesong asai kedeng. Patumi Jakhong po niphai 28 arni adap porphai 11 ra achitim apor pen Bokajan SDO Civil asai hem athengno along ardi dojot pen dharna ingni ponsi Assam government atum aphan panongsi Bokajan SDO Civil arideng epak pinpur alo pajir ponlo. Hormu ador keso menmen karlu krakrak aputhak dharna ingnisi kachesong amei along Karbi Anglong District Congress Committee kongchunbang Surendra Singnar pen kachebahemphu pon amei along APCC dun meiphu Roton Ingti, APCC kongchunbangpi in charge Karbi Anglong Roslina Tirki, APCC chunbang Palap Chutia, Samson Ingti lapen penang ansong along arpu kedo Mohila Congress, Youth Congress atum chetongdunsi ardi pidunlo. Alanglitum pen kaningje pon ke non BJP government atum kechari pen arnivang amat hormu ador karlu. Jongdam sinang gas ador 400 pen non 1200, gari jangthu, kecho jangthu, sang han haihui pen kechenglok, ongdung ador kepaso sining le kai pen ke ili kedukdet arat atum aphan ke kerengdun sungkrung binonglo. Lasi labangso asai Congress atum along along adim along chesongbom vangbomlo. Lasi laso along kaprek kaprek atum anta hormu ador keso along cherap chetodun nangji puta ningjesi pinpur alo pajir ponsi mesen pen pachun ponlo. President Bhupen Kumar Bora pen nelitum aphan dingthatlo, District Committee aphan, lasi pini abangke jointly Nilip lapen Bokajan Block Congress Committee pen laso dharna abangke donangkok ke lahenlo je hormu hortar ador keso, essential commodities ador keso ajoine si nelitum dak kangnilo, laso protest lo. Accha la, hormu hortar ador keso abangke ahoklo, sitame nanglitum pensi nelitum kachesong theklong. Laso athak nangli kaprek kaprek organization ba asong na dolang, party dolang, lapuson atum aphan nangli kopilo kipuji ke? Labangke non Congress det le kachesong nai kali. Kadokave public atum ta vangsi, athema kecho kejun ahormu ke anuttin ta chonang. Laso ador keso theklong pensi public atum ta nangchon pen vangsi, jera ke protest nangpo. Laso district along ave, pini sang ador lang tha, 45 rupees an le alo per kg. Masi bilahi le 140, 50 toka, 200 toka anta kele ke lahai ke mahu memelo. Lahai kecho ahormu jongsi ador solo pote rat atum kipken pe atum ke jitu kelong atovar kave, ke kamai athai kave ajoine pen ke kithi pen bhere thang atovar ta avelo lapu. Lasi lake BJP asorkar si aphrang kechak ahut ke lasonlo je hormu hortar an ador pasoji. Hormu hortar ador pasopo, pakompo, ador pakompo, jitu non Congress kedo ahut, aphrang Congress kedo ahut ke 450 an an det. Alangtum abangke lapen ta pakomji pu. Non ke kekomji kali, lang-iknoi nanglitum. Home delivery lo pote, ha rong along ke 1400 an an ta do. Non ke town along tame home delivery lo pote, 1220 rupees an an si lerok. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Song jongsi lapu ansose paphrangdun nangji le pute aphrang phrang keja atum aphan chematha ponvek nangji. Laso kematha pen ajok KCS tirikam amei atum pen ingdeng 50 KYF 2024 Sertalin ketalon ajaimek pen pachetonsi penang an arni pen klembarim atum aphan karcho ajaimek padoponbomlo. Patumi Jakhong niphai 28 arni Phuloni constituency keparlo Borsing Ronghang pathu asai hem along non nangkeleji KYF Sertalin Arani karcho amen pen Phuloni lapen Tarabasa along KYF kebi ahut keklem kachepadukdun atum an aphan karcho lapen kachikimo asai dengponlo. Bangso ajaimek along meiphu Chandra Sing Kro pen mei chepahemphu ponsi mei chengponlo. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun tiripi amei kongchunbang Bidya Sing Rongpi, EM Surjo Rongphar, MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing lapen Phuloni along jutang jubat kachinghon atum an chetongdunsi ardi pidunlo. Bangso amei along ingdeng throk KYF Tarabasa along kebi lapen ingdeng krephli KYF Phuloni along kebi along kachepadukdun bang 160 atum aphan mate keklem kachepadukdun atum aphan karcho asai angdeng dengponlo. Lapen non long throk an adim lason karcho amei pamanponlang puta KYF ameiphu pen pachinipon. Non pini non karchopon abangke 1974 pen 1993 an. Lake along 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 si festival bipon mati. Longvet lake dukule aso. 94 pen abangke non an abangke Taralangso alongsi dolo. Si 94 pen 2024 an abangke mo Taralangso arong aji alongsi achu talon. Holo kecheng pen non an along along Karbi Anglong adang pi along festival nangbilo. Along tin a festival along kekan kelun kechepaduk abangphu bangphi lapen te halabangso ahut kiru kethaidun atum reception committee abangphu bangphi atum aphan an kedotang lapen karlitang atum aphan an seta pen sitame labangso chingki chethan pen mane maplai pakvet pen tame karcho pon, pajir pon, kechoro pajir pon, lahai asai angdengsi pini KCS ahin pen dengponlo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Kheroni ahithi along patumi Jakhong niphai 28 arni Congress I Rachari Asong atum ahin pen hormu hortar ador keso aputhak kachesong asai kedengpon. Labangso kachesong ajame kedengpon along mei charipon Socheng Block Congress Committee ameiphu Bindra Rongpi pensi mei chariponlo. Labangso amei along kachetongdun West Karbi Anglong District Congress in-charge lapen APCCI General Secretary Apurba Bhattacharya, West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Sing Teron, dunmeiphu Bijay Teron, West Karbi Anglong Mohila Congress Committee ameiphi Kareng Phangchopi, West Karbi Anglong District Congress Committee Organizing Secretary Sotra Sing Teron, Youth Congress ameiphu Augustine Enghi lapen penang an Congress asongjapo songjapi atum chetongdun pen ingsamjin pen kachesong ajame pachunponlo. সমগ্ৰ দেশৰ লগতে আমাৰ ৰাজ্যখনত যি নিত্য ব্যৱহাৰ্য খাদ্য সামগ্ৰী, ঔষধ, petrol, diesel, LPG চিলিণ্ডাৰকে ধৰি গৃহ নিৰ্মাণৰ সামগ্ৰীৰ যি অস্বাভাৱিক মূল্য বৃদ্ধি ঘটিছে, ই সৰ্বকালৰ অভিলেখ ভংগ কৰিছে। ৰাজ্যত যে এখন চৰকাৰ আছে, দেশত যে এখন চৰকাৰ আছে, তাৰ কোনো অস্তিত্ব নোহোৱা হৈছে। সাধাৰণ মানুহে এতিয়া দুবেলা দুমুঠি খাবৰ কাৰণে চিন্তা কৰিব লগা হৈছে। আৰু মোদী ডাঙৰীয়াই কয়, "सबका साथ, सबका विकास।" विकास किसका हुआ है? पूरे देश में दो ही आदमी का विकास है, एक तो अदानी का हुआ है, दूसरा अंबानी का हुआ है। সাধাৰণ মানুহে ক'ত টেক্স দিয়া নাই? চাউলৰ দাম হঠাৎ 5ৰ পৰা 10 টকা বঢ়াই দিয়া হ'ল। কাৰ স্বাৰ্থত বাঢ়িছে চাউলৰ দাম? কংগ্ৰেছৰ শাসনত এটা ৰন্ধন গেছৰ চিলিণ্ডাৰ যেতিয়া 424 টকা আছিল, তেতিয়া স্মৃতি ইৰাণী ডাঙৰীয়া, বিজেপি দলৰ নেত্ৰীসকলে, নেতাসকলে কমিটিয়ে ইতিমধ্যে চাৰিখন ব্লক কংগ্ৰেছ জৰিয়তে আমি কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছোঁ। প্ৰথমতে ইতিমধ্যে যোৱাকালি আমাৰ ডংকামুকাম ৰেলী বজাৰত আমি এইটো সম্পন্ন কৰা হৈছে আৰু আজি দ্বিতীয় দিন হৈছে আমাৰ খেৰণি উইকলি মাৰ্কেটত আমি সম্পন্ন কৰিছোঁ আজি। তাৰপিছত অহাকালি আমি হামৰেণ আম্বিনং উইকলি মাৰ্কেটত অহাকালি কাৰ্যসূচী হ'ব। তাৰপিছত মেমৰেণ্ডাম আমাৰ DC মহোদয়ক আমি মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিম, স্মাৰক পত্ৰ দিম আৰু তাৰপিছত অহা 1 তাৰিখে বৈঠালাংচ' উইকলি মাৰ্কেট আমি এই কাৰ্যসূচী কৰিম। Sorkar ahong det pen, ilitum rat atum kesung nang, rat atum keboi nang, ilitum ko-an ne kesung nang lahai ilitum epok alintai pen chematha pame sinang, lahai lo rat atum BJP asorkar atum achedin pen chenglok, ason ason, ilitum aphan, rat atum aphan apasung, harsun, jangthu, sang, pen chenglok, petrol, diesel, LPG gas, lahai tame ador apiso, sita, asorkar pen akeme pusi alanglitum chipu BJP atum. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Ahom atum kaningjever asarlamthe Bebohai Bohoti Laxmi, lasi Karbi akhei along non ove kimi atum ke chojor cholang abidi rim charlidun tanglo. Penang an asai along ke kecharlidun pen kepaprangdun ason ta chethekdun longlo. Khei jongsi paprangdun nangji pulo tangte ajat asai pusitame keklempon therakredet nangji. Lasonsi banghini animsopimar Manai Timungpi lapen Arsona Timungpi atum chelangsi West Karbi Anglong Kheroni tovar kokthom kachetok along mate arnivang kecho hithi mate daily market along tung epi choran aboha pu akulat kedamtang Jakhong niphai 28 arni ingpupon tanglo. Bangso akulat kangpupon lake Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation Board Chairman Dhonsing Dera arideng pensi ingpuponlo. Labangso akulat ahemphi pen rat aphan kepachinipon ke kulat along pen ason ason kecho ahormu ta longponji puta pachinipon. Kulat kebi ke dak Kheroni Tiniali, auto stand a back side si bilo, Jengkha kedam atovar along. Tung epi choran aboha. Labangso nanglitum akulat along kopi pi ason longji? Labangso kulat along ke lalo an kecho avarsai longji lapen hana amukha labang ke vo-ok, phak-ok, bi-ok, momos, chow, la juice, sa pini de longponpo, paratha. Te la, nangli kopilo puji na ka, rat atum aphan la nang pini labangso kulat ingpuponlo, la nangli na kopilo ni pi nangji? Labangso kulat along, mane rat atum aphanta choningrilo, kevang pen customer same vang pen itum, nelitum aphan nang support dun pen, ansose angsong nangkerongdun mate nangkethan nangparedun ba nangcho pen aning chepangsam pen kevangji aphansi choningrilo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.